Hapa mulipo Hawa ni members of parliament. Ine wa TPP. Kama mmeja kuchako vote ikabwera yokuti kumpira kupire drama izi. Mukuona kufunikira kota. Ndika mutipo. Tikavota ulendo uno. Maisha pananga mukuti banje maisha. Ndinali ku Morocco. Naona mena atsika nachitira. Ifeyo tilirede kukapanga support even in parliament. Kama zambiri Scorchers ilandire. Asikana atipandira zabwino awo. Ndikaye kuti kwa drama. La matika pamapu dziko la. Akusala Nyamata. Kala Nyamata. MP amenewa. Ndakumva kukoma. Ndakumva kukoma kuti alandire Scorchers. Zosangala tano. Ma MP wose abwera. Kurenga Brazil. Matiyeni na Praso gale kukaiberekeza Kongo Brazil. Wakula. Waseo Brazil. Tango yamba hapo. Tango yamba hapo leo Brazil. Nukusu nikizirani. Ndio kuti ukuku budget ikakule commission ya Scorchers. Budget imene yoyanya yasika na wawa ikakula. Scorchers budget ya mzitu wiranda drama. Anyamata chatukwalanda drama. Iya msalandi. Msalandi. Iya msalandi. Kazi yako pangono. Kazi ya pangono. Mama yake. Women power. Women power. Maisha wananga mene. Musairande tofeni. Musairande. Apunzire. Kufuna rabase mpamvu. Mabeta. Zibeti yasika na wasibuzi ziwili. Zimene ziko la tuli noli sizataniko. Sinachitikepo. Toyambirira apira ku AFCON. Ulendo oyamba. Ulendo omweyo apa qualify mpaka ma finals. That's number 1. Number 2 atipanga qualify World Cup 2027. Zintu ziwili zikulu zimaisha sika na wawa. Ifeo wasati zitatu. 1 kupanga qualify. Yes. 2 kukafika maja finals. 3 World Cup 2027 zitatu. Kupasa temwa kuphatikiza temwa. Kupasa mtani golden boot. The whole Africa. Sisa chibwana. Malawi kumenya. Ndikuti kuti pano palesa kamba za Malawi. Pakuti kanda kuna J yakandichani ka. Ngini ndi Scorchers. Ngini Scorchers palibeso. So pano ma MP. Iwe. Kodi ma constituency mwanumo. Ababa mene Scorchers ikuteromo. Yukuphunzisani chani kuma constituency kwanu. Kuyambira apa. Tukiyamba kupanga support azimai mpira wa asikana ku constituency kwanu. Women power. Tukiyakulosa ni mpamvu. Azimai yapange mpawa mpira. Panopa ndikukagula ma uniform abwino mipira yabwino. Wewe unapeleka mipira yako na kote chako kwanja azibambokoko azimai nangu hapa sasa 6. Wanaona ndukapanga matimu okwanira. Ndikufuna kupita ku Brazil. Mwina soko siyose kwa ina. Azakwenda kwa player awira atatu. Wakaoneki. Ina Chamwino ya women power.
zosangalasa Gona uzarungopita. Nimafuna ndikusimikizire. Mpinizano omwe waoneka pakali pano chifukwa cha asikana a Scorchers. Zodabwisa kwambiri. Zinthu zosangalasa kwambiri. Mpira si background poka. Mpira umabweresa zinthu zambiri. Advantage alipo ambiri. Ngakale ma business amene. Mutha kuona mwaona chipawa ichi. Ine mmene mabwera kuno kunali ntagula zanga ndiri nazo. Koma kungofika po ndagula. Wina alifacha Scorchers. Ndampasa ndrama 25,000. Mwaona? Ndiye tena mpira suku kuthandiza Malawi. Ukuthandiza. Azimaya atichitira zabwino. Ayo aja akagula ndiwo. Ana atiye. Scorchers zimene atikasoli yachichosa manyazi. Malawi yazindikirikano pa siku la pansi kuti kuli Malawi. Ena samatiziwa. Fachana amene ajafeta chuka. Ndiye tena atapasa ulemu. Talandira nsoma ulemu wao. Kwambiri. Ndathokoza. Takunyadira. Zikomo kwambiri. MP takunyadira. Kuzabwerera mbuyo. Kuzabwerera mbuyo. Kuzabwerera mbuyo. Akusangalala makungu. Wapezane sindi zitiwa za kuno mene zimakhalira. Akunena kuti andirumatu ngobeti. Akuti Josefe tikakhale uko. Kapinga uyu yali apa. Usadatenge mpira woke ya. Ari tikakhale uko ine sinzitsaka ya. Arare ngatosiyana siyana. Madonna Diana dijada chena ito tiri uko. Akunena kuti ine zakuno sinzitsaka. Akunena kuti Josefa ndi Josefe tikakhale pakapinga apo. Chifukwa nena kuti ndiyegere ngatosiyana siyana. Sinalenga kiroka. Ndiye panopa sakatokana hapa latsani ngakung'ono. Ndiye Josefe ndikuplanta ya ndeti kale kusunga pang'ono pera. Amena anapeleka ndrama kugoma hapana. Zosangalasa MP za ukana kuti ife sikupita. Ife silipita. Ife tilipompana. Bepani ndege zinafike. Dagali ibwerabe pompano. Yes, Chris Rocker. Hi, how are you? Good, and how are you? I'm very good. Iwe sindi osangala kuzalandira Scorchers. Ndi Malawi weni amene ndinokonda kwambiri ndizimene atsikana apanga. Atiyimirira ari kwambiri itu. Fala keta siya chiliponse ngati mapanga. Kungobwera kuzapatsa moto. Kuti azidziwa kuti Malawi takondwa nawo. Malawi ndifonyadira pazimene achitazi. Kungopita kokhango ku World Cup. Ndiye kuti atinyamula Malawi. Atinyamula Malawi. Kuti chani za Brazil. Kusungira panopa. I think ikwenera kukhala ndi WhatsApp imodzi tizilimbikitsana kuti wewe wasi yako zingati za tikiti pang'ono. Ndio lama banki sanga bange ndio modula bamwezi wose hali support National Bank of Malawi. National Bank izachitatu zinthu. Anobaifeti bambrawo ndiyenera ndege lakamuzi. Pamene pamatera ndegepo ikamatera Scorchers. Ifeti bati pompa. Inde iwe umati. Ndimene zilili kuno zosangalatsa kwambiri. Taonani anthu akubwera anthu achena ngopsa. Anthu achena. Anthu kuchena. Nyanyondo. Minister. Takulandi Mr. Scorchers. Takulandi ana minister, takulandi. Anthu onse mubona mene anthu asangalalira achenera mukuona Diana tachena iti Scorchers. Patricia Nyirenda
Wachira iwetu. Iweyo wachira tu. 2027 Brazil. Mulikongo ukhala utachira iwe. Tivita. Scorchers. Ubiona Scorchers bene yapo. Look at it. So beautiful. Wow, so beautiful. Cheers! So beautiful girls and boys. Wow. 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 This is cutie. This is cutie. Look at them. Wow. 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 This is cutie girls. Hi. Yes. Hello. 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 Kuno kwa chani? Kwache. Kuno kwa chema tweti? Kuchita kubeba. Masikoja za Malawi. Ai. Abwela lelo. Takunyadilani. Zikomo ndiye mwachena twatsikana. Ines. Takunyadilani. Kuchena rusimbairo ya bo. Auntie. Scorchers, man. I say on my MPs. My Scorchers are my many. My Scorchers are my right? Who will be like Tabitha? Temwa. You can see they even know the names. You want to be like it? Temwa! Wow. All of you Temwa? Yes! Who wants to be like Rose Kadzere? Hi! Rose Kadzere is here. Iwetu ndiwe mese tusikero. Scorchers. Anachenada. Waona? To set in the tekana to katoka. Next, this will be for Bula Scorchers. Sinafika hivi. Mande ya gari Blanta yafika gari gani? Fry your flag up. Keep looking this side. Okay.
Madam, I would have said Au. Pangono. Hi, Scochers, Scochers, baby Scochers, baby Scochers, baby Scochers, baby Scochers. Hi, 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 baby Scochers, baby Scochers, hi, baby Scochers. Watu kuti ndili live ndebe panizo. Ii kulakala kukisa kini. Malawi Scochers! Malawi is the best! Cameroon the worst! Malawi is the best! Anawa, kunoka tatu.
iyo mayona iyo imeneyo Scorchers imeneyo iyo Scorchers iyo Scorchers iwe badilisha Wachira iwe ukufunika huko
wachira badilisha wao dikabudu wakonzeka badilisha nyirenda wamukumbukira jana vala gogoda tupaka mzibara didisalisha ini Scorchers here. Wow! Mukuona zichitika hapo za madzizo. Mukuona madzi yao. Mukuona za madzizo. Our babies, they are here, the Scorchers of Malawi team. Izinzo Sangalat. Honorable Minister, let's go.
Masisa yolichinga Madam Catherine Mauridi Achena. Sana yambe uturuka. Don't worry. Kupatwa atimalire twa. Kwera abe.
Machine. Bang. Carpet yalidwa carpet. Carpet ya dziko. Carpet ya dziko. Oh, chabwino right. Jomo. Nakuona Neno kama ndino hatari, Mungu bataka mpata. daima. Kama utakao au utanda ulo. Lisunde. Sajina kwa kana unauliza ndio. Abe bidishie. Kutia babu. Ngani mungu angaizo shamba ndio kwa bestoni kama Mulijikulik
Someone. I can see someone. Yes. Someone. FH. Mommy is here. Mommy is here for the love of the Scotians. Love you, Mommy.
Mai di main sake. Sebab sama komen orang karena sama komen orang. Guys, where are you in the picture? I don't have some players in there, man. I said, thousands of green, you have got players behind. There are players behind. Ajoga, one day, there are players behind.
kuti ife tikupitirira lero ndimene mukwanira National Bank ina 7 million lero Maki 2 million Team. Are you okay? Are you okay? Are you okay? Vamos puxar para ambali. Again. Meadows, show them.
Kuzapita. Zabwera mbuyo. Izo bamene imene zakhalira mu kuwalandira ma Scorchers, my heroes mu Africa muno zinthu kubeba Malawi wabeba Carlos unabwera zabwera mbuyo kuzabwera mbuyo kuzabwera mbuyo kuzabwera mbuyo ndi mmene zilili zichiro beba izo sangalatsa zonyaditsa kuno ziri bwino kuno ziri bwino kopya ukuthi abona ndi ziri bwino kwabasi ziri bwino yaba semoni ameya Blantyre 1 Blantyre 1 takunyadirani mwatimvetsa ukoma sapoti imene munapereka kuujeni ku Morocco inali mbambande sapoti yabwino kwa basi atichosamanyazi achomo tinayamba lija ndikale women's football tinkalira lero mafruits yake ndi ati tukolola lero takolola ndipo takhala zukhalira kale zinali chonjere kamabwerana zobeba kopya ndithu ndimene zilili zosangalatsa kopya zosangalatsa kunoko kuli moralo kumene kuli moralo heve aliyesobwera kutsogolo kwa kamera aliolandiridwa lero ndi chisangalalo cha Malawi kulandira Scorchers zimene tapanga inde koma guys kusangalala Scorchers lero tundilati lero la tsiku la Malawi inde Malawi Scorchers all the way inde kuzabira kuzabwera mbuyo guys kunjako kuli anthu akutidikirira ndizokoma ndisachedwe kuli bwino kunja ajo chisangalalo chanu so happy Scorchers ndinene touchdown transforming the game ndiyo ndimene 100% farm 1
One leader at a time. One president at a time. Takunyadirani kwa basi. Mwabeba kwa opya. Mukuoneka sobino kwa mbili. Inisto. Chako nese ni banja. Okay. Singona tu. Digiri. Okay. Scotias, you can see there. Okay. Scotias. Tupita kusiri. Hello. Inde zapita. Aubera. Tieni, Sokolo. Kala ndiraso maluwa mwaona awawa ndi azimai amene amakonza maluwa awakonzekera swatsikana Scotias ndi osangalala kwambiri mzingoona chimwemwe Scotias ukumaluwa takunyadirani Jamaa yake Kapita Anditemwa Chawinga waona jamene wa makolo wao mkaona sawa ama yake Asimenye Simwaka de sangara sabano Wamene wasana ngoenda pasi tu. Naona ni kumbuyo. Malu watu abara bachimene njo. Koma Scotias nzaba mwamba. Azima inu ai ndeti poti tidati tikutaireni maluwa mwana ya mwana kale maluwa. Ndeti nena kuti chani. Mwabebeta.
kabisa. Mwakumbukira mwana amene nyamata Malembo Kasengwa akupitiriza ntchito ya bambo ake ija mwana amene ali panoko akuchambula amene takunyadirabe. Yes, Junior Kasengwa ndi amene our sponsors, the Bank of the Nation, Bank of the Scorchers, Bank ya Scorchers ndimene inde kalo Vamos
Yondo, Yondo agase, salimbade. Bese. Yondo. Sawa.
ujambulise kubera bafumu ufuna ujambulisa nditemwa iyi kwa vutiraji Hola,